Ok, marahaba mendji, bon, Youssouf Mlemwa, co-directeur wahe transition harumwa le daho la SNPSF. Hama de namna mdjuwao, bon, rirenge dhwamana zinu randzi le 15 avril. Baanda ya umlalulwa wahe direction générale yakaya. Mimi ngami ne dhwamana yaheze activités postales, Madame Hayati Yasserdine ngena dhwamana yaheze activités bancaires. Sha ngarifanyao hazi pvwadzima, kapvatsi ndrongoo ikao rizahusu poste, rizahusu banque, ikao kartsuzi hadisi pvwadzima, na urenga ye décision la mirengwa pvwadzima. Epvo nge, bon, inu ika harumwa ye barnamaji yahatru ya ukaya risomise wandru hazi. Ha ukaya harumwa bale hamade haki hanu ikao ndo hazi kwadja misi kusomesiwa, iyo hatwari kabisa, ha ukaya hudjiri mambo mendji ikao kayatsi conforme na ye sharia. Epvo nge nde mana ikao, bon, randzi wakati rarenge dhwamana ye daho, ndo kai kabla ndimo riforme wandru hazi, msomo unu ngodjoka, ngo ule wenu, sha ngodjoka ya Ndzuwani, ngodjoka Mwali, harumwa dati ikao ngaridjo mnikanizo osoni. Epvo nge ye conformité inu ndrongoo muhimu harumwa banque au institution bancaire. Inu muhimu ha ukaya inu nde inikao uthibitifu ya ukaya ila banque au ila institution financière nge istehiu zila sharia, ne zila zambwao conformité en matière de gestion de risque, au blanchiment de l'argent, au financement yahe terrorisme. Ye conformité inu tsena nge iprotégeo wala ma clients, nge iprotégeo le daho, nge iprotégeo le personnel, nge iprotégeo wanu riparwao partie prenante, nge iprotégeo wanu pia. Epvo nge ika muhimu ya haraka tsena ya ukaya rifanye formation inu, ha ukaya ritanabahi ya ukaya wandru hazi ngwaona ye muhimu ya ukaya ye formation iharaka ifanyiwa, be sha ridjodjuwa rifanye wakati ulwadji, sha riono ukaya ulawana namna rakabona ze ndrongoo dahoni, riono ukaya ye formation ngiyo muhimu ifanyiwe haraka haraka. Iyo nde muhimu ye formation inu, ntsu msomani ya ukaya formation harumwa wandru walo harumwa banque, iyo ndrongoo muhimu, ha ukaya ilazimu ristehi sharia, ne sharia karina udjo stehi katsu shidjuwa. Eba mfikiriyo yoka msomo unu utsula na ugauza maendeleo ya ili jumba la SNPSF, ola? Hama nde namna nahamba ya ukaya, yeka kapvatsi msomo harumwa banque, hama nde yahatru, yapvo ngari exposé harumwa ndrongoo zindji ikao kazitsi conforme sharia. Madame la directrice générale hazamba pvo tasi ya ukaya ye hatwari, ya ukaya ngaridjo hata ritolewa ila licence, ikao ndo ranikiwa, iruhusu rifanye activité hama nde zinu. La Banque Centrale, ikao waono ukaya ngarifanya ndrongoo ikao kazitsulungana ne sharia, wadjodjuwa yo ngoni mwiso. Na muzasa tsena ikao ngizo na hatwari ya ukaya ika karidja stehi sharia, Banque Centrale ngwaone furswa ya udjuwa walibohi ila licence ikao ndo warinikayo iruhusu rifanye activité hama nde zinu. Epvo nge ika urgent ya ukaya riharake rifanyise formation inu, ili wandru hazi wadjuwe izo wafanyao, izo wafanyao nayi, izo wafanyao ndo, izo walazimu wafanye, ili le daho lendeleye harumwa ndzia za kisharia, na mdjo usoni kabla benzi. Eba msomo unu ndawo. Unu nguna mahususu wa hunu poste, au msomo wandru wa poste pia wadjafanyiswa la. Hama nde namna mwonao, sisi rilo pvanu leo inu, sisi ndo wandru hazi wahe she isiwa sha Ngazidja kamili. Randzi mazofera, magardien, ma agent de sécurité, ma femme de ménage, sontsi pia ngasi pvanu. Rimbishiani message ya ukaya leo inu exceptionnellement, ngaribayao ze agence za Ngazidja pia, sha djana rifanya hazi ho jioni jusqu'à 17 heures, ili utsaha wala maraya walona wakana haja ya uka watsahe wadje wifanye leo inu, washinde wafanye hazi, haja yawo idjana, wadja watabiha leo inu, rirenge ze précaution pia ya uka information inu ipvire omahala pia, ritie harumwa journal, riwe ha SMS harumwa ze portable, ngarifikiri ukaya imara pia wadjuwa uka leo inu ngasi hazini, ya ukaya ngasi harumwa journée de formation, na pvo iyo nde hazi, Pvo nge ngarifikiri ukaya maraya pia wadjuwa ukaya leo ngasi hunu, nasi harumwa msomo, ika wo msomo wo ngwaona faida wadjo ihundra hakaya yo ngeruhusu riwarumishihe harumwa ustehi ye sharia na ukaya wakati warelewe ya ukaya pvanu ngapvo ndrongoo ikao karina udjuwa ufunye matso rizifanye, ika ngizo kinyume na sharia, ikao nde madhwamana, ikao ndo wazihantsi, ili hwendesa mashirika made yatru ya. Information, zelewa yukaya ze sharia za ki SNPSF, kazitsina ruhusa upande wa guichetier yadjifanyile opération, hau yasaidie mndru membre wahe famille hahe hau mwandzani. Ndrongoo ikao zo djiri, surtout makati ikao wandru walipvwa, si uziona, ndrongoo ikao zo tsongeza mirondo ika haukaya ye guichetier hundri hapvala ngwandzo yafanye opération yahahe, hau yafanyile mwandzani wahe, ha menyela wala ikao ngwao pvala rangu hale. Ye anzima ndazi pvi mdjo shinda mzirenge ili mtunde ze ndrongoo zinu zitsidorendeshe. Almuradi, Madame la Directrice Générale hazamba wakati yavumbua ye omndru mfumo, emifumo idjao inu, ili huzia ndrongoo hama ndizo zitsifanyishihe. Pvanu, ze ndrongoo wazamba yapvo, izo ndrongoo ikao riziashi, ngasina mba wakati mshashi pvanu, ndrongoo hama ndizo zifanyiha, iyo nde mana raka uharakishe formation ili ifanyihe, mana riwono ukaya ngapvo wana maboto ikao ngwadjiro haila namna yahatru ya shikomoro. Ya ukaya wende jirani, wende mwandzani, wende mndru mraya, wende nduzangu, wala ngamdjodjuwa nifanye lepvendzelea, be sha ngamwelewa ka inu, e sharia kaidjaniruhusu nifanye, sha ngamfanyo, emana haila huluka yahatru, ne namna ya udjibalia yahatru, wala ngedjo wonehana ya ukaya ola mwandzani wa mndru, hau ye mndru wa famille, hadja uhazini, mndru kadjafanya ndrongoo, be sha pvala mndru ngudjo ukaya, pvala mndru ngu uriwaro sharia. Hama mifumo idjao, directrice générale hazamba ndrongoo, ngaridjo ubadili haini mndru yatsifanye hazi harumwa omdjini hawo. Mana iyo ngiyo mongoni mwa ze ndrongoo ikao ndezi itsongesao maboto hama ndawo yadjiri, ndo ukaya wala wandru ngwadjula ndawo hakuu, epvo nge ngari tanziani harumwa makati yadjao, mibadili hama ndiyo, hau trawa hasara hama ndizo zitsidjiri. Epvo nge, bo, ze hatuwa pia ngaridjo urenga ili rizie ndrongoo hama ndezinu. Na mndru ngezifanya, baada ya dungu ye formation inu, haudjuwa kaya pvanu ngamfanyo ndrongoo ikao kazidja lazimu, ya wakati wo ngudjiri ukaya yahundre zila sanctions za lazimu, za mndru yafanya itrendwa ikao kadjastahi sharia, na haka udjuwa kaya kadjaka mlazimu ifanye. Karitsutunga zo ndrongoo za nyumeni, pvanu ngaritsungo ustehi sharia. Ze namna nyumeni ya ufanya hazi inu, pvanu ngari protéger wala ma clients. Maudu, mndru asishoda harenge signature yahe, hau harenge chèque yahe, zo ndrongoo ikao ngazidjiriwo harumwa ye ntsi yahatru inu, tsi SNPSF basi, nana mbakuzi lwadji ya ukaya mndru yarenge signature ya wandru, mndru yarenge chèque ya wandru, mndru yadje yafanye opération. Epvo nge kazi sharia zinu kazidjadjia ndziani, hau hafadhwi e ma clients surtout, mana izo nditsaho ndo uhifadhwi ze mali zahawo. Wo ndo warinika bali rizingare, epvo nge eka karidjafanya ze taratibu pia, namna ya uhifadhwi ze mali zahawo zinu, yapvo ngasina dhwamana itso ntsashi, ngamfikiri kaya mwandoni ngapvadjoka mba udziro mbalo ushinda waelewe taratibu hama ndezinu za ufanya hazi ikao wandru kwadjazitso ya haila huluka yahatru, sha omosoni ho, ngwadjo redjei wadje warambie kaya mkana haki ho zianu hama ndezila, ndasi ngaribesha marahaba. Merci. Merci, François. C'est bon. Nenda, nenda, kwa tsini hino. Dai, mtsanganya. Madame la directrice, vous venez d'organiser une formation aujourd'hui au RETAJ au profit des agents de la SNPSF ici à Ngazidja. Comme il a été mentionné en langue nationale, cette formation sera organisée à Anjouan et à Mwali. Parlez-nous de ladite formation et que peut-elle être bénéfique pour les agents de la SNPSF ? Salam alaikum. Comme exposé par mon co-directeur, en langue nationale, la conformité Et une bonne conformité est l'affaire de tous. La conformité concerne tout le monde, quelles que soient les institutions, quels que soient les métiers, et particulièrement au milieu bancaire, parce que le milieu bancaire est un milieu extrêmement sensible et extrêmement exposé à un certain nombre de risques, tant pour le personnel, pour les institutions, pour la clientèle, mais aussi pour le pays et le système économique national de manière générale. Donc, avec les nouvelles responsabilités prises au sein de la SNPSF, mon co-directeur, monsieur Mnemwa, et moi-même avons jugé opportun et urgent d'organiser cette session afin de sensibiliser l'ensemble du personnel de la SNPSF sur l'importance de travailler dans le respect de la conformité de la réglementation et des lois en vigueur, mais aussi de se prémunir de tout risque lié au non-respect de la loi et de la réglementation. Et c'est quelque chose qui peut être extrêmement grave, puisque ça peut aller de l'évasion de fonds, que ce soit les fonds des déposants ou les fonds de la banque, jusqu'aux sanctions de l'établissement ou des sanctions qui peuvent aller jusqu'au pays entièrement, puisqu'un pays peut être blacklisté par la conformité internationale pour non-respect ou pour un risque trop élevé de blanchiment d'argent, ou même des risques pour le personnel lui-même, puisqu'il peut se retrouver en litige suite à une évasion de fonds, et cetera, et cetera. Donc, nous avons jugé important et urgent d'organiser cette session de formation pour l'ensemble du personnel afin de sensibiliser tout le monde sur l'urgence de respecter la réglementation. Quels sont les points clés que vous avez envisagé de discuter aujourd'hui ? Je pense qu'une journée, est-ce qu'une journée n'est pas si, alors, pour sensibiliser tous les agents ? Et vous savez, la conformité touche tous les domaines et tous les corps de métier. Aujourd'hui, il y avait des sujets extrêmement sensibles pour lesquels il était important d'aborder aujourd'hui, notamment la notion de fraude, la notion de blanchiment, la notion de noircissement de fonds et de financement de terrorisme et les procédures internes, la manière de travailler pour les guichetiers, pour les agents, pour se prémunir de tout risque lié à la fraude. Il était important que le personnel comprenne la notion même de ces termes de fraude, de prévention de la fraude, de savoir ce que c'est, afin de s'en prémunir. Et ensuite, par la suite, nous verrons aussi d'autres thématiques plus opérationnelles, mais aujourd'hui, le choix a été fait de rester un petit peu plus générique, particulièrement pour les guichetiers, pour qu'ils comprennent qu'ils sont une catégorie professionnelle extrêmement sensible et très exposée dans le risque de fraude. Donc, raison pour laquelle le choix a été fait de convoquer tout le personnel, quel que soit le niveau, et donc d'avoir des thématiques assez génériques pour sensibiliser déjà le personnel sur la notion de conformité.